Di bagasan lasni roha dohami parhalado, manomu-nomu haroromuna di bagasan kebaktian mengguta, miseria cordias domini, 27 April 2020, gok asini rohani Jehovah do tanoon, pesalmen 30 ayat 5b. Tapuji tapasanga madebata marhite topik ni mengguta sedarion, mangulahi tubuh di bagasan hata ni debata. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 565 ayat sada dohot tolu. Las rohaku lama muji debata parholongi songon bunga namang erbang dina bicar ari arsak dosa apor suhon magodi bay asimi las nirohana manotong lehon di autuhaki debata parolong roha namane sa dosaki dang tarbain solas rohaku lau mamuji asini saya ajari sudehami mangulahon holongi asa goklas rohanami di bagasan Tuhani. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumog palangit dohot tanoon. Amen. Gok asini rohani Jehovah do tanoon, marhite-hite hatani Jehovah do majadi akkalangit. Marolopolo mahamu ale akapartigor mangasahon Jehovah talup marede akana ujur marroha. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, suruh mato di perbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami, marhite-hite haheheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asam lemgada ha porsiaon nami, marhite-hite pakirimon na mangolu, asa toktong huingot hami, na hehe dohami musesian namate, songon Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, naung hehe sian namatei. Amen. Mari dehita. Hatami ale Tuhaku artana umargai say paian di rohaku unang so
Tatangihon mapatik ni debata, imana tersurat di Jakobus sada ayat 22. Alai gabe sulahon hataima hamu, unang holan pananginangi, akan apa ototohan dirina. Atong martangiang mahita, mangidugugo laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon na humbar tu patik mi. Amin. Mari di mahita. Dugbe marohata tatopoti ma dosata. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesaan ni dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami agka na mangarsakod dosa nami. Saya sahapi matubagasan rohanami. Hasisaan ni dosa nami lehon matuhami todim na badiai asa unang ganggu rohanami diasi ni roham alai asahot rohanami marhaporseaon lao manggotapon nasa dosa dohot roha portibion asa hupasat hami diri nami tuho gabe pilihan na mangolu jala na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gema hata baga-baga taringot tu hasisaan ni dosa. Ala ni pangalesyota do bain na tartulang Kristus. Jala binahen ni hajahatota do ibana mabugang. Ape tu ibana picak-picang parhitean ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum itahilala.
hasangapon madidebatana di gijang. Amin. Marede mahita. Dohani au Tuhan, sondangi roh haki, pangiring ni mata, patongon lang kaki, sadok sude gogoku, padohot pikiranku, huboan peleanku, mangula-ulaonmu, ay ihinalo mohon mi, urupi rohaki. Hatani debata turpuk epistel di hari mingguon imana tersurat di Pestalmen 110 ayat 12 ro di ayat 10 sia asa tajahama marsikat soren roha hama uliateong tungbeha ma pamalosu tu Jahoba ala saluhut denggan ni uhum nai tuau Jalok kudo kang yunanami akakal mananon, jala pajojo kudo kuarni Jahoba. gararokku maaka bagabagaku tu Jahoba apala dia dopan ni sadok bangsona Arga di rohani Jahoba, amamate ni akana ni asian-sianami. ato ngale Jahoba nung atung naposom doau anak ni hatobanmu nung di hari ho akarate sianau Sai pele monok lumatuho pelean hamulateon, jala sai pajojo kuma kuarni Jahoba. sai gararokku maaka bagabagaku tu Jahoba apala dia dopan ni sadok bangsona Di apa alamani bagas ni Jahoba, di parsitonganami, ale Jerusalem, haleluya. ima sahatna martua maakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa amen marede mahita
tidakon maha porsiaw tay, songon nahitan tidakon ni dong atas ha porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pergugun na suhatudusan, na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sesadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya tod di porbadia, adorang suhabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinursilang, na tuat tuban watoru dong di tanong, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahud lu tu siamun ne debata Jehovah, amanai pargogo na suhatu dosa ni, di sima ibana pamulak sogut tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tod di parbadia, jaladong sadahuria na badia, huria hatopan halak Kristen akan abadia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu do sogut daging ni halak na umate, dohot di hanguluan na soras suda. Amen. Sairado
Amanami inanami doho ita saluhutna horas madihita. Selamat hari Minggu tu amanami doho tinanami nai baru ro mar Minggu di HKBP Pekanbaru. Tu hatta di Batama nama dongani hita saluhutna. Tabegi majo titing nama sa di Huriata di bagasan Mingguta na sadereon. Na parjolo warta umum titing marbagas titik paduahon naeng majalo pasu-pasu parbagaso ma David Christian Gultum SE anaknya Amata SE Gultum tubuh ni Enata Jebor Stopul SPD maringana diri di Jalan Riau ujung Gang Karya Makmur nomor 26 sektor Labu Baru Barat. Huria HKBP Resort Pekanbaru Dohot Orwana Estika Erawati Elprida Borustopul AMDGJ Boru Niamata Astopul Tubuni Inata SD Borusi Hobbing maringana di Jalan Beringin Berumpesona Beringin Blok R2 Air Hitam. Huria HKBP Maranata Resort Maranata Payung Sekaki. Di Pasu-Pasu di hari Kamis tanggal 27 April 2020 pukul 10 WIB di HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru konseling pranika di hari Rabu tanggal 26 April 2020 di ruang konseling 2 Ruas Perguru Mamuka Minggu Sadarion 27 April 2020 nunga di Jaluh Huria Ruas Perguru keluarga Amata Predi Romulana Hutahayan Inatai Duli Anti Parotua Borus Majutak maringanan di Perum Taman Buah Residen Blok Guapa nomor Onom Jalan Kesadaran Tangkerang Labuai Kecamatan Bukit Raya Sektor Pengayoman. Suara Koinonia Sada Pakobasion Minggu Sadarion tanggal 27 April 2020 Bibil Pro Mas Rio Sinaga Marjamita di HKBP Tampan pukul 10 WIB. 2 Warta Sekolah Minggu. B. Kegiatan sekolah minggu olahraga sepak bola untuk hari ini tanggal 23 April 2023 diliburkan. Napa tuluhol lan sia
Minggu sadarion 23 April 2023 di Patupa Huriata do pasahaton ulos turuas ni Huria na tubuh di tahun 1900 lalu sahatu tahun 1940 sia manang na marumur 75 tahun doho 74 tahun di mingguta di tikyon pukul 10 sadawip tabereng masongon daftar na adong di stensilan. Di hari Selasa tanggal 25 April 2023 di Patupado senam osteoporosis pukul pituip di Joloni gereja Marpahead baju olahraga warna merah. Nomor 4 seksi perempuan. Jadwal kegiatan perempuan perayaan Pasca seksi perempuan HKBP Pekanbaru sebagai berikut. 1. Minggu sadarion 27 April 2023 di Patupado kegiatan perlombaan BBE dimulai pukul 10.30 di gereja. 2. Di hari Senin tanggal 24 April 2023 di Patupado ibadah perayaan Pasca seksi perempuan masuk pukul 10.00 ingana di gereja dung sidung ibadah Pasca udut mamuse perlombaan totor kreasi nama jabu isian sektor pituangin suka terus dress code warna botar. Riyama Rosudi akka perempuan madohoti kegiatan ibadah perayaan Pasca seksi perempuan ini. 5. Pia remaja strip Naposo Bulung di hari Sabtu tanggal 20 April 2023 pukul 10 siawip inganan gedung Eksaudi HKBP Pekanbaru. Tema cobaan ada untuk mendewasakan dan menguatkan. Ayub 23 ayat 10 sampai 17. Dung sidung PA uduk mamuse nonton film rohani doh judul Sampai Muti Rambutku. Riyama Sude remaja Naposo Bulung madohoti kegiatan PA itu. Nomor 6 seksi ama. Parhorasum mari hita Sude ruas ni Huria nah hina holongan di Tuhan Yesus. Ruas ama sektor HKBP Pekanbaru, Marhiteon seksi ama HKBP Pekanbaru, patupahon kegiatan olahraga doh senam. 5 di hari Sabtu, tanggal 29 April 2023. Waktu pukul 7 inganan kompleks gereja HKBP, Riyama Rosudi ama nasian sektor madohoti olahragai. Nomor 7, Parguru Malua. Di hari Sabtu tanggal 6 Mei 2023 pukul 10.05 WIB di Patupado ujian tulisan Tupar Guru Malua inganan di gereja. Di hari Minggu tanggal 7 Mei 2023 pukul 10.30 WIB ujian lisat Tupar Guru Malua Nido hotan Nina Toras Parguru Malua ingana di gereja. Di hari Minggu tanggal 14 Mei 2023 pukul 10.30 WIB gladi resik Parguru Malua. Di hari Kamis tanggal 11 Mei 2023 pesta Hananai ni Tuhan Yesus pukul 10 WIB di Patupa nang makatidakon hapersiaw tuaka Parguru nama Arsiazar tahun 2022 1 2023 dohot ulon nabedia.
suara diakonia sada ulang tahun, tusude ruasni huria namar ulang tahun, hari hatu tubuh dohot ulang tahun, pardonga saripion perbagason sia tanggal 23 satu tanggal 20 sia April 2023, perhalado dohot huria HKBP Pekanbaru pasahaton selamat ulang tahun. Hata ni debata sia 2 Korintus sia ayat 8. Alai marhuaso do debata manguseho saluhut asi tuhamu. Asa sadok tuk si tutu di hamu jala merlobi-lobi hamu laho patupahon saluhut ulau nadinggan. Tatangnya kemarwas ni huriata namar sahid na di rumah sakit doho na di jabu natar surat di dikik tahun anggia ma di daoni tuhata persahitot tunasida songoni matikting di minggu tasadarion tuhata ma nama masu hita sasude horos madi hita. Huhut pasahaton pelian sada A dohot sada B maredre mahita.
Dame di debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti hati-hati dohot pikiramuna di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hama manami dohot yanami di hamu akan Tuhan nami di son dangadong na kebetulan di tonga-tonga ninguluon alai sada sakap meri bata di minggu sadarion di minggu misericordias domine sadariomma di patu pahuriata amang inang dia makana Tuhan nami pasahat ulus Tuhan makana Tuhan nami son dalan ni huriata marhite seksi lansia madok mauliate di pasu-pasu di bata madok mauliate di hasini rohai di bata madok mauliate di padongan inu di bata di tonga-tonga ni goduta di tonga-tonga ni pardalanan ni hamu kana Tuhan nami lison anani lasmaro hamuna jala do kau mau lihat itu badan debata ala di luas debata hamu ditiki orang non majalo ulus sia tonga-tonga ni huriata pakka mulati honido di minggu misericordias domini di apara ditikion mangingot sude dingkan basa ni Jehovah asih rohani Jehovah di sodo di minggu do di basahat ulos Tuhan alalima hatanya di bata laho marguguyo kita laho manungguli habrosiauta di minggu sadarion imana tersurat di sada Petrus biddu sada mamuka sene 17 sangat rodi ayat 27 ujaho kami mari tonga-tongata songonon mayo disi molo ama di guar hamu ibana nasomar nida rupa laho manguhumi nasa jolma marguru tu pabahenanna marhata huton mahamu marparange ditiki pai solatamuna ai di boto hamudo dada minahin ni sere manang perang akkana olo buruk ubahen nama dua hamu sian adat muna nasomar ni ulai nati neamuna sian akka amamuna alai binahin ni mudar ni Kristus na argaido nasongon mudar ni biru-biru naso hasurahani naso marnidang naung ditorodo ibana hian tagan so ojak do pepertibion alai di babatar do di ujung ni akkatiki ala ni hamu marhite-hite ibana do di haporosai hamu de bata napahe hion ibana sianakka naung mate jalan mangalewon hasangapot tu ibana asa tu de bata haporosiaon nang pakiri memuna payas hamu maro hamuna marpanguloyon di hasitongan mangyahi haholongon naso marlauk di dongan asa masih haholongan situtu mahamu sian nasaroha ainunga mangulahi tubuh hamu dada sian boni na olo base-basean na sian namanotong do binahen ni hata na mangulu jala na miani na sian debata ainung nga manggulahi tubuh hamu dada sian boni na olo base-basean sian na manotong do binaen ni hata na mangolu jalamiani namiani na sian debata ido anggo sahatna amanginang adong do tolu bocir ni si taono di tonga-tonga ningulu taon na barjolo sahali boido marsitaono kita ala natabahe sadiri
boido marukil hita ala natabai sadiri. Tertarik dua usada ilustrasi na luar biasa. Adong sada ama marona tubis di mana tu persea. Dung sahat ibana dia na tubisi dungi dia langi mana masa ada kue. Tabu kue. Dung tabu ido ibana di bagasa rohana. Mula-mula kawan no tuhuta dohonok kuma inata mabaik kuion. Isukku di mana ma perjuala kue para tiga-tiga ahado guarni kueon ido inata perjuala lima onde-onde amangin na di pardalanan saya ngotibana ma alang abatua memori lang boybe marningot seperjalanan saya ibana ma di hafal ibana ma onde-onde terus mero ibana sepahasa tu jabu. Alisi batama lupa ibana ala adong mamakuligi dusaha di jabu pajupang madohot inatai. Oh inang rojo tu sonin na apalah aha opuni siadu so nasing pakuling buin na dung bulak ko si ano na ina. Rojo ho, aung ni kudok, ahai, adong nakikue walang dionan. Baik jo songoni, kuyaha, ima, kuyaha do na ingate. Baik jo, olo kuyaha benokku. Ay malubaw. Alibahe maju kui. Do jo songon dia do kuyonin na. Geleng do menek margulay tonga-tonga inna. Jido inataw kuyo ko dangaw iwo to. Dang igwarna inna. O lu kuya ka do masa huwo to bayin na. Takkuy ngo be. Alay menek doon wala salini allang pitor. Posado gula nay ipamangarin na. O lu kuyang harok. Dang di ngo amat tomadokon. Terus masuk ni. Emosi amat ton. Pitor. Ibu kulimana ma inatai. Ile se moto hoin na. Pitor bongkak inatai. Ibu kulne. Amang ngasongon onde. Ima onde do inna. Amang inang buido hita marsitaw non ala tabahi sadiri. Ala bata madok alaman aruhon mangalapata. Buido marsitaw. Buido marukil. Jala sada Petrus 4 ayat 15 didok disi unang maadong siya kamu manaw na borosuk alamamunu manang manakko manang marjahat ibana manang ala dia atoy naso ulaon na buido halak marsitawonon alai unang marsitawonon ala nabi nahid paduahon buido marsitawonon jolma ala dihaprosiahon sada Petrus 4 ayat 10 nidok alai molo adong nama naun na porsuk ala halak Kristen ibana unang mahatsi rohana alai dipasanga madebata majujung kuhari. Buido kita marsitawonon ala haprosiautna buido kita marsitawonon ala mangulahon ulaw na denggan. Amanginang bahasa jolma masohok mangulahon na denggan. Kenapa orang banyak tidak melakukan yang baik dalam hidupnya?
Karena ketika dia melakukan yang baik sepertinya sia-sia. Maka dia katakan tidak perlu melakukan yang baik karena tidak ada gunanya. Alai udah honok kudo dakke ya marisua kalak mangulau nadengkan. Molo pe marsitaono kita alani ulau nadengkan. Alani Tuhata, alani goar ni Yesus, alani haporosiota. Taingot ma satok kidui jala ujungna jala otado akasilas niroha. Patoluhon boido halak marsitaonon alani sibolis. Jala oddo amanginang molotajaha buku jopi. Ada komunikasi iblis dengan Allah yang luar biasa. Jala sudido kita maboti. Ketika Allah punya komitmen, ia si jopi, ima jol mana bonar nama kabiari Jagoba, ale rosi bolis boidui. Allah seorang imana, Allah mamore ibana, Allah gawe ibana. Allah coba, malah huwa justru di artanai, dia percaya enggak? Ihut to dobe ho manangdang, pasti dah ihut toko. Oke, alaida ingot, unang buat dosa anak. Bodo marukil kita alani. Ulaun di sibolis. Amanginang paru kilo di tonga-tonga di ngulu tahun. Jot mabahen munggil haborosiota. Si taonon nata adobe di tonga-tonga di ngulu tahun. Jot mabai munggil haborosiota. Jala dang hok behita di pajauan di haborosiota. Kita tidak berjalan di dalam panggilan iman kita. Ahado pajauan di haborosiota, panggilan iman kita, yaitu hidup dalam kasih dan kekudusan, mangulu di bagasa kolong, dohot habadiaun. Odo pajauan di haborosiota. Itu sebabnya amanginang Bunda Tresia katakan di Kalkuta, India, saya dipanggil bukan untuk berhasil, tapi saya dipanggil untuk setia. Pajauan di haborosiau tahun, mangulu di bagasa kolong dohot habadiaun. Amanginang odo namasa di Asia namet-met. Ditiki, ditongos, Apostol Petrus terpukon tunasida. Naidok pendatang perantau paisolat. Nasida di Asia kecil, akan halak na poroseyai. Penderitaan, sitaonon, parukilon, rosian kaisar Romawi. Nasida disiksa, nasida dianiaya, nasida bahkan dibunuh hidup-hidup. Halak Kristeni. Alai amanginang alani si taonon nasidai. Madabuno nasida dakot di pajauan di haporosiauni. Madabuno nasida dang mangulu di bagasa kolong. Madabuno nasida dang mangulu di bagasan habadiaun, madabuno nasida dang setia betu debata. Bahkan amanginang mereka egois, mereka mementingkan diri sendiri, mereka menyelamatkan diri masing-masing. Bagaimana agar saya hidup? Bohado awasa manggolu. Mereka tidak peduli lagi dengan teman-temannya. Akadonganna sahaporosiaun ala nisitaunoni. Tak peduli beda sida. Di akadongan na sahaporosiauni bohado au asa mangolu. Nunga di sorahon na sida be. Tuhani. Ido na malatar belakangi terpukon. Adong na masa di tonga-tonga ni akan aporosea di Asia na met-meti. Dang mangolu di bagasa kolong dogot hasat yaun. Ido ubahen didok Apostol Petrus terpukon
di lehomma surat nautu nasida na para jolo sahali amanginang jala omma laho marguguyo kita didok apostol Petrus didok hantai debata nang tu kita di ayat 10 bitui debatado manguhumi galup jalma ido disungguli apostol Petrus diturupukon molo ama di gua ramu ibana naso mardida rupa laho manguhumi nasa jolma marguru tu babakenanna marhata huton mahamu marparange ditikki paisolatan muna. Petrus katakan amanginang dang mardiai barhosogot semua akan dihakimi oleh Tuhan kedatangan Yesus Kristus yang kedua kali. Diuhumi dong homar kita babakenammu, parulaummu, parangem, sikapmu selama di tonga-tonga di portibi. Siapapun. Dan ingat kamu pendatang di dunia ini. Paisola doho di portibion. Dan portibion parmianan. Dan pertibion hutan nasaleng-lelengna ale surgo hasonangani tusido hita naing muli tusido na naing situ jota tusido padang situ jota dan pertibion ananido di hamu amanami do akkana tua-tua nami di son bisa dilehot debatado pe hahisaro di hoa manginang bisa dilehot di batado petiki di hoa manginang di hamu kada tua-tua nami. Dang portibion parmianata surgo hasonangan ido. Ido padang situ jota tusido hita naing muli. Anania manginang sungguli masu depo parami asa hot maka porsia itu hadi pahingok manasida asa maka biari Tuhani napa dua hot diturupukon argado hamu ditobus argado kita ditobus marhite mudarna jala marhite hamamate dohot hageon di Tuhan Yesus nunga mangulahi tubuh kita. Lewat kematian dan kebangkitan Yesus Kristus, kita sudah dilahirkan kembali. Amanginang satok kimma, asahu taringot, ijo taringot, lahir kembalion. Ini satu statement daripada Yesus ketika Yesus bersama dengan Nikodemus dalam Yohanes pasal yang ketiga amanginang. Yesus katakan di sana, kalau kamu mau menerima kehidupan kekal, kamu harus lahir kembali. Nikodemus katakan, bagaimana saya lahir kembali? Apakah saya harus kembali kepada si ubeoni inokku? Yesus madok. Daging dona seorang siat daging jala todi dona seorang siat todi. Nanaing dohon ni Yesus. Porosea ho tu debata. Amanginang di Roma onom ayat 4 sangat rodi ayat 5. Bohado halak na tubuh badua halihon lahir kembali didok disi ima halak na makaporosiai hamamate dohot haiheon di Tuhan Yesus. Idok baik didok disi. Idok apostol Paulus takas di Roma onomi. Halak na porosea
di hamamate dohot hayon di Tuhan Yesus naung sakabona doi bahana rap dohot Tuhan Yesus. Ima marhite padidion nabadia. Maka orang yang sudah dibaptis ke dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, dia sudah lahir kembali. Amanginang ini persoalan kita dengan gereja lain. Saya tidak mau sebut karena ini live streaming. Gereja lain katakan bahwa orang yang lahir kembali itu adalah orang yang dibaptis ulang. Dan ada banyak orang Kristen yang mau dibaptis ulang dan dikatakan lahir kembali. Ada banyak pendapat tentang lahir kembali. Ketika engkau tidak merokok lalu ketika engkau merokok lalu tidak merokok lagi, kamu sudah lahir kembali. Ketika kamu dulunya makan darah lalu kamu tidak makan darah, kamu sudah lahir kembali. Tidak. Tubuh padua halihon ima makaborseai hama mate ni Jesus dohot hagion ni Jesus. Naporsea jala olo tardiri. Ini satu statement yang luar biasa dari Lukas. Ketika kita beriman dan kita mau dibaptis, alani ganup halak naung didiri itu baga sagor de bata ama anak dohot tod di perbadia, dia sudah dilahirkan kembali. Jala amanginang molotazahan no dijabu Efesus 4 ayat 24 sah rodia 32 buka hauman no dijabu i. Didok Apostol Paulus disi taringot hidup baru lahir kembali soluko kamu majol manai baru sumatu de batang. Dugilo ibana madisi muse nabargabusi unang nabargabus dan lain sebagainya. Di ayat 32 dilo ibana maparpudi sahali disi alaina gawina basar mahamu jala parasi roha. Alani molo naung akan naung di tubuh badua hali hodohira marhite padirion naung tajalo amanginang omadido Apostol Petrus akan naung mangulahi tubuh dohamu nama kaborsiai Yesus alani ikom mangulu mahamu di bagasan holong Napolin. Di ayat 22 dok. Ayat 22 paya sau marohamuna marpangoloyo di hasiton mangihai hawolongan nasawar lau di dongan asa masya Allah situ hamu sia nasa roha ainunga mangulahi tubuh hamu dada sia bonina olo basi-basian sia namanotong dobinahin nihata namangulu jalamian namiani nasian debata odo halak na tubuh padua halihon hidup di dalam kasih mangulu di bagasa kolong Napolin. Holong Napolin dipakai dohot kata agape, kasih agape,
Kasih agape amanginang sehudok kodo. Kasih agape adalah kasih meskipun kamu sakit hati kepada saya, tapi saya akan mencintaimu. Nang pesori bakulingi hoau, alai anggoau bakulingi doho. Nang pedi baheko na juga tuau, alai anggoau bahenok do naringgat tuho. Ido kasih agape. Dan kasih agape itu selalu ditunjukkan kasih Allah kepada dunia ini. Hidup mahidodok Tuhan Yesus tu sisianna molo tajaha amanginang Yohanes 10 ayat 34 sarori ayat 35 didok marsiha holongan mahamu. Hiduplah saling mengasihi dan ingat ketika engkau hidup di dalam kasih. Nunga di patudu hoko. Tuhanmu juga penuh kasih. Ini luar biasa dikatakan Tuhan Yesus. Bukti Tuhan itu maha kasih. Kita harus hidup di dalam kasih Tuhan. Alanima amanginang. Di dogma tuhuria. Nadiasya na meti jala tuhita nuaing. Hiduplah di dalam kasih persaudaraan. Bahasa asing na idok Philadelphia. Aladang marsi haulo nga behuriai akan aporosiai. Nang odora amanginang. Lau sunggul-sunggul dihita. Akan mangulagi tubuh. Naing mangulu mahita di bagasan. Holong nabolin, kasih persaudaraan, Philadelphia, na didasari kasih agape, holong agape, taha holongi ma, akadongata sahaborosiau. Paulus madok cumulo ma, urupi haholongi dongamu sahaborosiau. Amin martang yang mahita. Mauliati ma ale Tuhan. Nunga disungguli ho hami marhite hatam. Boido ala sitaonon namasa di tonga-tonga dingulu nami. Boido ala parukilon na huadopi hami. Gabedakot behami. Di pajowo mi mangulu di bagasak kolong dohot habadiaon mangulu di bagasak kasatiaon buido marhite akasi taunoni paruk kiloni gabi mangulu hami holan mamikir hon diri nami egois kami di tonga-tonga ni pertibion. Ala disungguli hodo kami di tikion. Akanaung di tubuh hokodo kami ale Tuhan padua halihon. Marhite hamamatem dohot hanghiommu. Jalanunga porosia kami di situ Tuhan marhite na olo kami. Didi tu bangkasan koarmu nabadiai. Naik kaporosiaon nami ma ale Tuhan. Dang pertibion sihiri mondirohanami. Dang pertibion permianan nami. Paisolat dohami di pertibion. Ale surgo ido hutana manotong. Si tujuan kami. Disungguli hodo kami Tuhan, hodo manguhumi pertibion. Hodo sobat manguhumi kami.
Hobar tu parangi nami, hobar tu pajauan nami ali Tuhan. Ajari mahami bisa dilehoko dope. Hosa hanguluan asamak habiarat tu hami. Ajari mahami manguru di bagasa kolong napolin. Ajari mahami makaholongi dongan nami. Pargugui mahami Tuhan patu pahoni. Asima roham. Ay bolo marsia holong kami. Gabi ditanda pertibiodo ale Tuhan. Hode mata perholong miroha. Mulak mahamian non. Mangudu di bagasak kolongmu. Disadari yodo ale Tuhan. Di batu pahuriam pasahat ulus. Tuakana tua nami di son. Nama rumur 75 tahun. Bartu program ni akan abosom huriam seksi lansia. Ale Tuhan las rohanami. Bisa dilehoko hagi saron ni pamatang tuaka na tua nami di sob. Ajari mana sida mana da asli roham pasum di tonga-tonga ninguduna. Ajari mana sida jala pargugui ma manungguli sudia kaboparanna. Asa makkabiariho. Asa manguru di bagasak kolong dogot habadiau mi Tuhan. Mulwadong siat tonga-tonga ninda tua nami nuaing nagale pamatangna. Apehom matangamu na badiai majama nasida. Apehom matangamu na badiai Tuhan. Margugui hon nasida. Molorong na marsahit. Apehom matangamu na badiai pamalupo parasahit hon nasida. Las marohana di sadarion. Marulupuluk matod dina. Mula sian bagat coromon. Dia karuas di huriam na di bagasa parasahiton. Ale Tuhan jama ma tio ma pamalu ma parasahiton nasida. Manotong do kami mangido tu aropam muda badiai. Diama nami si bolo ninang boru gultom. Ikon mangadopi kemoterapi alani sakit na songgup di pamatangna. Jalan daung sidung diadopi ibana ale Tuhan radiasi nuklir. Lahu pasohon perkembangan sel kanker nadong di pamatangna. Ditikyom mahami saluhut na akka nahinokok mon ruas ni huriamot Tuhan rap dohot akka na tua nami di son mangilik ko mangido tu adopamu dapat diai alahu haporos yai hami calahu boto hami do Tuhan natuk dogogom pamalupon para sahiton dia manami amang si boloni manang sahid dia bei ale Tuhan apehom matangamu na badiai maniop ibanan wahai walau siat elek-elek nami nang pangiduan nami tu adopamu na badiai pamalum ma parasahiton na pasohot ma perkembangan sel kanker di pamatangna asupasu ma Tuhan proses pengobatan proses kemoterapi na ikut dalanan nibana
di Rumah Sakit Darmais Jakarta. Tatap ma keluargai, tatap ma yanakon boru nasida asiroham masihol do nasida raptohot na tua-tuana. Siat elek-elek nami doho sopa nami. Walau siat pagidwan nami ho Tuhan. Buat masahiti pamalum masahitna. Asalas rohani na tua-tua nami, las rohani inang boru gultom. Las rohani akayana konna. Sama maibana nuaing tiyo ma Tuhan. Tiyo maibana nuaing. Dia maibana maringanan. Ape hom matangam muda badiai. Pamalupu parsahitonna. Sama mahami nuaing napungudiso. Tiyo mahami Tuhan. Manangah ape na hupangido hami. Huwele ko kami tuado pamuna badiai. Asimaroham. Saya patulus maiho Bartolomeo neroham. Lehom masilas neroha lehom mahagabeon. Usehom mapasupasum. Di tonga-tonga ni guru nami. Mauliate madiho Tuhan. Kupakilalaho kami do tangam minuaing majama maniop pami. Labukia do tangam mi maniop jala majama hami. Mauliate madiho. Amin. Maredde mahita. Tapasahat mabiliat tanam muli tuadopan di bata. Di bagasan las di roha. Tuhan patulus masa kami tuaona tinopami
Ulan alami dengan basah terbang abongot tu baluan. Tuhan patulus masa kami sai togu-togu malakaki gohimaan oton minimi totong omia dirohaki. Amanginang nuaing masuk mahita lahu pasahatun ulus tuakan itu tuat tarison naing pasahatun huriata pasahat tamima tu seksi lansia tu ketua lansia tu amangsit silalahi lahu mangaturhon ulauta dia para tikion uleu kai mati kituamu. Horas madita saluna, salum. Nahormati kami emang Pendeta Resort. Nahormati kami Sudi Prahlado inang sintua mang sintua. Dot saluhut naruas naholongi kami. Di partikianon parjolo hitaman dok moliata tu abatan martua di bata. Di leon di hitamar hipason boy hitamar pungu di bagas joroon. Loma muji ima di hari Minggu sadarion. Anggia matong marsangap warna itu hata marsangap masalu na akan natinopana. Sok soni do moliate do honon tu debata ala de lehon do umur nagajang lumobi ma dia amanami inanami lansia nama umur 74-75 tahun. Hobar tu program ni huriata marhite program lansia bahwa mulai tahun 2020 huriata mandok mauliate dina delehon umur nagajang de lansia nama umur 70 tahun tugijang mulai tahunon dapat ma program huriata majalulos nama umur 70 tahun tugijang alai pertikianon ala netorop ne ruas nama umur 70 tahun sampai 75 tahun gabe dibayan huriata mamartahap imana parjolo di bulan Aprilon nata paduahon non di bulan Agustus dapat patuluhan non di bulan November manang da bulan Desember. Jadi muliate ma di Tuhan dihita lumobi lansia nong marumur 75 tahun 74 tahun nama jauh ulo sampai di sadarion. Na patut kita bandok muliate tu debata ala na nireleo dihita umur nagajangi di bahini akamang do tamuinang dihita lumubi nama jauh lulo sapal tikon dihamol de terhatama tuhuriai marhite di pabahenata marhite namang yuton program ni huriata perjolo pabotohon nami do bahwa asat lam sehat kapamatang ni lansia dong do tabayan program ni lansia ima senam osteoporosis di setiap hari Selasa. Jadi marhition himbau kami tu hamu kamang do takamu inang lumobi malansia asa tutur mahitaro. Jadi anon dipangido kami ma asaro tujolona non marhition nadi jahan amang sekretaris ni lansia asarona sida tujolon asala sida memang atur honan non piga-piga halak naro tujolo
manjalo ulos na pinasa nilansia. Saula nayo to kami asa Romajo amang sekretaris las amang sekretaris sa mamajahonan non dinalaho manjalo ulos na siyan huriata. Sekretaris amanami dohot inanami sahat mahitan waing tu napa sahaton ulos. Jo nami manon sada halak laos didampingi keluarga. Ya. Sehali masuk jo nami 15 halak. 15 halak. Laos pinabotohon Tuan manami ruas ni huriata nasian daftar na adong di tiktingon 30 halak alai 5 halak berhalangan. Jadi saunari 25 halak do naro. Saunari peja nami guar-guar ni nama jol ulos na parjolo inang peria boru lubaturuan Oppu Daniel Roma nasida tujulu. Napa duahon amang situa saur daulat Siregar Oppu Maria. Napa toluhon amang pendeta Dunat Jabarani Siburian Oppu Jesia. Nomor 4 amang situa Anggiat Mute. Amang situa Anggiat Mute Bapak Frans. Nomor 5 inang Opon Boru na 70. Inang Opon Boru na 70 Oppu Angga. Disertai keluarga. Nomor 6 Nyonya Manurung Teoria Boru Sirait Oppu Christopher. Nomor 7 Toga Pangihutan Pardede. Toga Pangihutan Pardede amang Toga Pangihutan Pardede Oppuni si Christopher. Nomor 8 inang Rohana Boru na 70 Oppu Horatio. Nomor sia inang Minerva Boru Siahaan Oppu Teresia. Nomor 10 inang Redia Boru Huta Barat. Inang Redia Boru Huta Barat Oppu Joshua. Nomor 10 sada inang Nurmaya Boru Pakpahan.
12 inang amang Dr. Andus Jamot Hutagaul Opu Hussein. Nah berikutnya amang Gari Batubara. Gari Batubara Bapak Joy. On majo na parjolo pasaton na jalo ulos. Jale pesan nami tu amang dok dainang namo jalo ulos. Duk selesai non di jalo ulus asa menghadap turuas tak nau di foto ya. Menghadap turuas duk selesai ya. Abanginang dia mau karena tutuan namin ison adorak soh pasahat di pasahat huriata marhitelan sia ulos uatai mata yang debatan amar guguy hok kamu di dok di jasa opak pulau nama opak sahat ro di hatu tuamu setong tong doa ujalaru di naubanon saya audo mangusuk kamu audo mabait sana saya laon audo mangopa audo mangabing jala au paluahon waing dohon namin song redok netutuai sahat di Solo ma saya sahat matuwotian nunga sahat di pasat tuhata marhiti guriana marhiti seksilan sia di kion saya sahat ma hamu tupang gabian tu parhorasan imana bu pasatay matu amang kedua lau sujuk kay may nang diakones tu somahinan Inang diakonis. Selesai menghadap tu ruas manami do inanami di jolo mana sida di pudi mana madongani nah, menghadap tu ruas ya di jolo mana majala ulos
asa di syuting. Sudah selesai. Mulak ma dengan anak masing-masing. Namangihut jo namima inang Nyonya B. Siregar Norma Tiurida Borugultum. Inang Nyonya B. Siregar Norma Tiurida Borugultum. Mapaduahon amang doaksa marisi sitopul opu farel. Napatuluhon amang sahat mauli manulang opu angel. Namangihut inang Nyonya Hutagalung Boru Tohang Opu Okta. Inang Nyonya Hutagalung, ya. Namangihut amang situa paruhum siahaan Opuni si Timoteus. Namangihut amang situa Insinyur Hercules Gultom MP Opuratna. Opuratna. Namangihut amang Arifin Simanukalit Opuhana. Amang Arifin Simanukalit Opuhana. Namangihut inang Rosintan Boru Simajutak Opuseli. Namangihut amang situa Anggiat Simarmata Opuni si Gabriel. Namangihut amang Ondihon Siahaan Opunisel. Didorong ke depan. Keluarga mendorong, ya. Selesai. Onma na terakhir amang ondion siahan. Nggak, masih kobe. Jadi mari hamu kada tuan nami jasaya wak pulau nama itu opati mana king sahrodi hatu tuamu saya tong doau sahrodi na ubanan audo mang ngabing audo mangopa jala audo palu au kamu. Dohon nami ma ada orang sopa saat taing uluson sahat ni solu ma saya sahat matumutia. Pasahat tami ma uluson marhiti huriata marhiti tuhata. Saya sahat mahu tu panggabian tu parhorasan. Saya tuhata mana mangalehon
hagugo tuaka nagale pamatangna dokotaka para sahiton pasatay ma. Habis. Iya. Ini siapa? Masih ada yang belum dipanggil? Silakan. Tadi belum terdaftar. Masih ada. Silakan, Ibu. Isa inang. Arung sadanari. Arung sadanari. Satu lagi. Amin. Dipanggil kami ama nami, dot ina nami menghadap tujulu asa marfoto. Sekaligus mar. Now, sekaligus madahot ama dohot ina nami nok perjulu majalo asa dohot ro tujul marfoto dokumentasi ni huria. Iya. Roma nong perjulu majalo. Ano masalahnya? Oke. Oke. Amang inang dihawa kada tutuanai anom mahita rak marpoto do linggan dung sipul ibadah minggu. Duksipul. Anom mainang. Anom mahita marpoto bersama dung sipul ibadata tau jugi majo ibadata. Oh, duksipul. Ya, molek. Duksipul Tabarade ma manon. edeta 200 sada ayak sada laos rimma hamu jongjong saluhutna. 200 sada ayat sada.
namartuko serea didalaku tunara sian surgo idoro surgo iduduro imahapur seaoku manahoton padalaku napatobu lakaki sahat roti surgoi. Datangnya kembalian nata pasahat tuaro bani debata tabuduk be marohata martangyang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileo leo narengga doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat taima siya na nilihomitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabuap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu parasia kami pilihanon patipun rajamu di tonga-tonga ni huriam doho di perutibion buhai marohanami marhite kiti todim asalamu tadahami gorang ni sileo leho mitu hami asalam girgir hai madok mauliati tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana nilelon mi roni toni pamataku osadumut gomoki roni saluhut alea manami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say romahara jaunmu, say saut molong moneroham di banu tongon songon di banua gijang, lehon matu kami seron anguluan siap hari, say samadu sanami songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tu kami, unak kami tugion tu pangujunan. Palu amahami sian pangago. Bulak mahamu di bagasan dami dohot las di roha jalo hamu mapaso pau senamat tali bata. Di pasu-pasu jana di ramoti Tuhan debata mahamu. Di sodako Tuhan debata bukina Tuhamu jala asi marohana midahamu. Di dopako Tuhan debata bukina Tuhamu jala di pasar honma. Damena tuto dimunabe. Amin. Horas, selamat hari Minggu mahita, marsi jalang mahita na wita jalang, Tuhan taman madongani masuk kita, ucap kai masudi yang akan tujuan nami nama jalulus, tujulom mahita, rapmar foto kita, upang idu hami manang, ada dion ni, amang tokatorop, naro sia Jakarta, buhita rapmar foto so namang. Selamat datang di Pekanbaru, rap dohot inang, ya.
Bohit harap token di sombar foto. Amang situata sian hakai ya. Amanami dohot inanami naung majalo ulus asa berfoto di jolo. Sude naung majalo ulus. Naung majalo ulus asa berfoto di depan.